Lea li ie. Se ase mea e te whina ngalo iai, o te whaia. E se fo ile matango fia upu tau te wina le tua mo Tatou le nei tai au. Le li ie, o lou whina ngalo, o te whaia. E maa futa whaatasi mai fo ile tua ia te oe, i au wala umalava, e Manuia ai, o lou ngalua ina o lona whina ngalo. Vavao ilo Tatou loto, ai whaea ina, le whina ngalo o lo Tatou ta maa. A wā o oe, māu, o mea whai ngā ruenga, a lo Tatou ta maa, o lo o mafuta ma i Tatou. Usi mai o lau whaafonga, i le pese ua whaingoina, e le lei mea uma i a Yesu. Vivi'i pia le lofa mareanga le lei o le tua, ia whaafutai le mafutamai le Tatou por kalame o Pese pesenga ma Vivi'i ingo o le tua, a o lo manai le whaamoemoe i le sauninga. Ia o le temle nei usi mai alau whaafonga i le Pese ua whaingoina tongi le maia. O aso whapene e ao ngā ia te Tatou se tase la vea i mai i puapua ngā mawhaingta. Wa i Tatou umalava, o lo ia ia te Tatou le au penga Sili lava watu ina mai e le tua, o le mana o le tatalo. O le mana fo i lea ua avea lea ma vaila au ma maia e fe soa soa ni atua i se tasi o usu o tangata. O lo o mafatia, pe le mawhai o na au i le sami, pe le mawhai o na au i le vai, ai le ngata fo i lea o le sava linga fa le nganga.
O lea Vivi'i Atua i le atua i le pese ua whaingoina mai ia apoli mauta whai mai tongi le maia usi mai o lau whaafonga. Whawhitai upo whala e au ma upo matango fio le pese. I le lavea i atu se tasi fo i po le anganga o loo mana o mia se fesoa soani. O le a whawa wina pea o tātou pese pesenga ma Vivi'i o le atua le nei tai a fau o le sosale nei Amerika. Ia o le asonga fua le nei i le tasi o tala whaatai e to tono rike lope o le a wha wheroa i atua i pea i le suafa manu malo o Yesu Kiriso whawhitai lama i le mafuta mai. O le tatou pese leo le aso so'o ai nei o se tasi foi le o pese wa lawi loa i te tono lo tatou nei o la whakirusiano. Ua whaingoina e pei o le ua sasuai. Ai a tatou wa ai foi le tusi o sea e mata upo i ono le whai upo e tonu. Na tu sia le nei pese whai mai e a fio foi o ia i a te i tatou. E pei o le ua. E pei o le timu muli muli ma le timu mua mua i le ele ele. Vi ia le atua lo na lofa malo na anga le lei. O le whaatasi mai lea o le mana o le atua i a te oe maa. Mai e whaafile muwai o i ta ua i le taimi o le vevela. O le savalinga i le o langa nei. Vi ia le atua le matango fi o le nei tu la. Ua tato o na ulia mai ilo na lofa a wa o Yesu Kiriso. O lo tato wala moni lava i a te ia. Ia o le nei tu la pei o le ua e se suai, usi mai lau whaafonga.
Whawhtai, Manuia le matangofio Vivi'i o le tua le nei tai au, se o te I lava ina o maua le tala. Whai mai, o Yesu o le tupu o tupu, ma li'i o li'i. Ua whate ia e fo o ita nei I lo tupu ai le nei o langa. Ai whawhitai ua o wiloa o Yesu o lo tupu ma lo ua li'i. Ai whapewhea o I le nei tai au. Ia talo sia o te tusa o ta ua manatu malangona, I la ta ua toi whaalongolongo tasi lava I le nei pese, e au ngai toi whafangu mai ai, o Yesu o le alii, o ia fo'i o le tupu, o le pese ua whaingoina e whapea, o oe le tupu moni, usi mai o lau whaafafonga.
Tai Manaia whawhiawhianga o pese mai I le atua, Tatou te mānatu natu ma mawhau whawai. A te lola se tala moni lava. E ese fo ile mānei o le tangata I eise leo leo māmoe. Whapewhe fo ila se tupu po se tai o se malo, au se e ka le sia foi. Ai le eise tai māmoe, po se leo māmoe. E whapewhe fo ila ona ola māmoe ma pui pui, ma lātou I loa, o lo lātou na pui pui lalo o lima, o le lafu māmoe wa tai ia te ilatou. Ona yeilo salamo luas fu ma le tolu, fa mailo na faita wina, o le alii o lo leo māmoe o ia. E le eise mea o te mativai, na te ave au I le mea o iai le vau mua, o te ta o toai. Na te tai a te au I tafa o vai tafe le mu. Na te whafo I se na mailo wanganga. Na te tai a te au I ala o le ami o tono, ona o lona suafa. E u lava ina o savali I le vanu o le ato le oti, o te le fefe lava I se mea leanga. O wa o oe ta te whatasi mau, o lau la au malau to o e wha ma whana I au. E te lau mai mea I le lau ai maa u iluma o e ta mai I a te au. O e wha wina la ulu I le sua u, ua tau masua la wipo, e moni, e muli mai I a te au, le anga le lei ma le alofa I aso uma o lo wola, o te nofo fo I le whalo I ova I aso e tele lava, le anga le lei ma le alofa o le lii, e muli mai I a te oe, I le whale wa ia saunia mo oe. Whamaile e kale sia whangtongo le pese, leo ma mo le lei, usi mai ala whafonga. Whaftai o le temini to fo mai o tatou whasaralaunga I le tatou wale si whasaralau I o le tatou na whaarongolongo I le pese o saunia le ka le sia mamona pena whai o sau te talo. Ia Manatua I le tasi o tala wa tatou o na whaarongolongo I le tele o teimi
Ia awane ngalo ia te oile taimi o lau te talo pe a e moe o le taimi o lo wala mai. Fesiri lo le tina ilana tama, siap tā mai, e a mai lo waso, sa fai sau te talo. Fe mai le tala le tamai titi, siap tina e, sa o te talo ana po, leo o te talo mai le nei tai au, wa tā ua whelo ai. Pena fai sau te talo mai ile e kane sia le mamona, usi mai a olau whaafonga. Ia whawhtai vi ia pēla lofa mareanga le leo de nei, o le tua de nei tai au, ia Manatua, o le tula se whonuma le lua i Amerika nei, o le a mata atuai o le tatou whainga lotu i lungo le nei o penga tawhai langi. Ia e talo atuai lo topa ia malo tu mamalu, ia talo si o whaavanoa mai o lo tau taimi, ia tatou te whai lotu whaatasi ai, ia ma tatou whaadongolongo i le uputu ina mai e le tua mo i tatou i whawhangai i tatou. Au le nei taimi, se pese fo i wa lawi loa fo i te tonu, ia nganga tapua i so se e ka le sia lava, o le pese le wa whaingo ina e whapea o oe, o lo o mā lama lama,
O le nia o fai pese, ia e tu whaatasia le to o tele o fai fe au kerisiano, o lo ta ue le au fai pese o le Samoa kaipa au fai pese, ia o lo o taita ina le nei pese e le sunga le li whawhengainga, le tupu whaau unga matautia, ia Samoae usi mai o lau whaafonga o le pese mai le e ka le siama tisi ai pe o na whaelo atu, ia ua whao ngā ina e le fionga le tupu whaau unga matautia, a wā lau whaafonga anga usi maia o lau whaafonga o oe o lo malamalama.
tātou e whamanatu tu pēla o tō pa ia mala o tō mamalu o le itu la se fulu maritasi o na malo lo mai leo tātou pespesenga ma Vivi'inga ai tā pena ato wale itu la se fulu marilua o le tātou whainga loto o le siwa whonga o le tai o 4 Radio Samoa i lungo lana au penga ta whailangi. I haure nei tu la, ia tātou te pese pē lava ma si tia pē lava le suafa manu malo lo tātou ta ma a walo nā ngā lofa maro nā ngā le lei. Whe mai o ane, a ma liu mai Yesu, na te whailo atu le lalo langi, le ang sala. E ese le matau tia o la le nei tala. Io ita fu ita te nufo i aso ta te leiloa, ai wo ta whanau mai. Ia wa whailoa e Yesu, le anga sala i le lalo langi nei. E a oi iso manatu le nei tu la. Whe mai le pese o le Vivi'i o le tuai whapea, ia e alofa mai, o le tangi le nā ale anga sala, usi mai lau whaafonga.